Pa da vidimo jesu li uspjele naše snježne kugle. Jel dobro? Spustite ih na stol da vidimo. Jel pada snijeg? Da. Joj. Ljudi, uspjeli smo. Moja baš pada. To. A sad ćete dignute, stavite na dlan, okrenite i stavite samo ovak na dlan. Okrenite i vratite ih natrag. Na dlanu samo, da vidimo kako vam pada. Onako kreni, Ljube, na čep. Da vidim jel pada. A, gdje vidi ptičice,